Naabog ra ba na day? Sige ra ba kag pangilkil. Sige, daghan ra ba kay kagkagid. Sige, kung pa na. Gikuangan kasi mong kagid. Ha? Kuwang ra? Punay mong tiil. Shh, quiet, uy. Wala man dia ang dog na sa ubos. Dog! Charon. Sige, paksitag yun. Paksitang tiil. Sige, bahala ka na. Sige, ayaw ba kay apog? Ako ganang gibutang dira kay abog. Ayaw lagi gitak-tak. Eh. Dog. Dog. Taga dog. Sol. King. Oh, Regal Shaka. Regal Shaka. Ang undin man ka, undin. No, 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 no. Oh, no, no. Oh, pangilkil na po, pastilan. Ang tambalan na, wala na. Ano nang gikuan? Stanggit eh. Mura magkagdi bata uy, giron. Ayaw. No. No, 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 no. Unsan to? No, no, no. Unsan pag no, no, no. No, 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 no. Ayaw, ayaw. Ayaw, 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 ayaw. Sige, buot. Oy, buot. Aray, oy. Ay.